Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baadi on be kontonna mo be dawdandi be duwala fa alsenni mo so monta be wala lafta kacha kala mi alon ko ate jam fala ba ke membe denni sunkar mudo nyin ala kitiyo nyin mi alon ka abe dindal ni amo zakatul fitri sunkar mudo nyi wala mu jako mi alon ko mo ka bondi ni wato menna sunkaro nyin tata banta ni wato men tata sunkaro tata banta wolum temboti mi alon ko akake muslimo kan pour aya bondi yo sunkar mudo ni ana fam mendi comme kila sallallahu alaihi wasallam ay memfo ako sunkar mudo amu domoro leti pour miskino liye wala mo meni alon ko fana man fen soto pour saloso e fana se fen soto e be men domola wala mala folo folot ako fulanya fana tuhratun min adzunubi abo nyaale fana wala mu mol men ya lon ko sunkaro ni wato kono ikaje ko mol wadol kol kasiya isaje ko molu se isaje ko jamabi isaje ko mol se kul ke men ya lon ko amam betia so wol mu kulti mi ya lon ko ni wata moye sunkar mudo ni bondi isaje akake kulti mi ya lon ko akaka junbe kafarol kadon so ni mbuga na so baye so ko hadama dun mi ya lon ko ni wato menna sunkaro nyimbe kerin ni wato menna sunkaro nyimbe kerin isaje ko molsitar ku jamala e be ku kala me alon ko junuba ku wollom kol be ka siya nimbe sunkaro nyin kono wota ku mata bakele nin kanyin sadanyin ta ka bondi ka di muslimu kilo kilina pour yin kamaniya bondi saja sike kuti me alon ko abe mariol ngil tala abe nafala ko min ngaw ko indi yame woto ñimmu kultimi yalan ka ko mata bakele baadiŋolu be sakata pour yin kamma ka sunkar mudo ñinta ka bondi adum sunkar mudo ñin fana ko min nga koyndi ñame kulo me yalan ko ni ngala kitiyo jibe ala kitiyo mu farlolt ala kitiyo ñin farlolo mat katum wo dalilo menti wala mu kila sallallahu alaihi wasallam anata hadiso on kaytandi ko sunkar mudo ñin a farlayatale kila sallallahu alaihi wasallam ay sunkar mudo tale ayake farlol ti molukan yo ayake farlol ti molukan ako farada rasulullah zakatul fitri ay sunkar mudo ni kila sallallahu alaihi wasallam ayake farlol walati nan ko farlolo mat adu ala fi samante afana ngame tandi wolom ko kaje ko akake sunnalti ka sunnata ke sene andi nasi mankudol men surte la sungo watola sadani asike la son ngin timmandilati anin fulan jafana asike fenti mi alon ko ite mario ni asike domoroti pour men mi bulo me ko ben salo ni ne mario ni sike moti mi alon ko iba bondila wala munna diamu fulan jati wati men na ngalo ni wo botaje wato men na ka wajibiya mo kan sunkar mudo nya ka wajibiya mo kan ne puriya bondi wato la me alon ko nin tilo boyta ka bo sunkaro la lullabant comme nin bilom sunkaro last date nin fitiro boyta tron sabe kala sunkaro la lullabant wala tina ko nin meye muso futu wala adingo wuluta jannin tilo e boy woto amario wala adingo soto jannin tilo boy anyanta bondi la wele because so fanam ba kono ya fam wa in kana ba'da al-ghurub hana tara kita kola lam talzamhu akubar ne atara kita tilola boyo kola te comme suto la te wuluta saate man fen soto sunkaro kono ama wajibi aka bondi we woto way tandi ko abe bondi la momo e fa mario nyi asi sunkaro mabi hana tara kita 1 minute wala mkuti mi alon ko wajibi wala mat wala na ko nimmem man mata ba'da ghurubi shams laylatul fitri fa alayhi sadaqatul fitri naam ako nimme yalon ko fanam mario bantale sunkar salo sutoñi o mario fanan nyanta bonla katum janna e bang fitiro o atara baluren sani fitir ko la mario ni banda doron salon ka nyanta bondilala abo nyala fanan nimmo because fitiro tilola bo atara baluren abo nyala fanan ko be ngam fo ni atimenna mo wuluta jannin fitiro ni boy doron o ato kono anyanta kilal min lom bunda fulanjar mi alon ko laftawo fulaje birwati men nga fa ngala kuma yitandile ko wajibolo mati momen sano ya fam
sai aka wajibiya jumalaka a wajibiyata mo jumalaka mi ya lon ko e janta ka sunkar mudo nyinda ya bondila ako kila sallallahu alaihi wasallam ako hadis ibn umar akwai farlandio ke mol kan sunkar mudo la menketa fonkoti mudoti menketa tamaroti walla nyo jon kan foro kan kewo kan muso kan dindin keba kaba muslimol kono woto ni hadiso dalilo la biye kaje ko kila sallallahu alaihi wasallam ama farrandi da man ke muslimol kan men man ke muslimol ti wol da man taraje se o fahamje wol da man taraje katun jako ni muslimandirol ti ado buka keno fo muslimol ni aka wajibi ya mole kam me ya lon ko asano wo fana mudlalti ko min sa koyndi momo ya lon ko ite mario ite sano aka wajibi ya wole kam bar me ya lon ko fenta bulu amario te wonola bar me futala le wati jumale mbe o fana lonna le comme jumale ya sutani jumale ma suto wo lonna le mem foje wolom ko lonna le mem foje wolom ko momo ya lon ko ila sut ila stilo domoro anila sallun domoro yo sotole imario nyanta bondila le nyanta zakatul fitro nyintala ya bondile wolom kutimi ya lon ko lonna le yafo bari kambendale ko momo ya lon ko fentabul fereng ama wajibi ya o mo kan pour ñin kam nga foye ko ite fana yanda sunkar mudo ñi bondila la o manke kuti mi alon ka wajibi yatate kan ni atarate ama soto banni a soto wato menna wato wajibi yatale pour aya bondi na ako men fara fi sara harmadi ya bondi faye ya fam ani momi ya lon ko itele ka wolta itele ke dépense wala muy la baluwo be itele bulu akeda musolleti ban ani baadiŋol ban ni atar wol mano ka bondi faye bar ni atar ifan sano ya bondi faye ifan nyanda bondi faye woto momondi dindin non fokke ba ni men ka fen soto katu ni aka fu nyama tumando dalas keme be dawo dandi ibo bon la wato ati ba soto la woto dindin non fokke ba lon be sa kata bake momo sa bonno ya bondi tumanda ta tambe dalas keme la ibn wal katu kilo sabalum o ma fa wala men suti ata wala bar ni aka kilo sabal wala timata min aftalo fanan ba men kum mara momondi nin fembe buli mari o sa bondi faye katu kila kole ala ya farla andi kewo kan muso kan dindin kan keba woto me fen soto imari o nyin ifanan sa kata ya jako yinta ya bondi bimu kuti mi alon ko akumata baade na amma muso mi alon ko kono bala o mum molti mi alon ko dingo membe kono amanke wajiboti pour moya bondaya bar ni moya bondi kasiti ye dingo ni membe kono bara manke forceti mi alon ko amari woni mawulu folo na amma fulanjang me diamu fulanjang mum menti wala diamu bunna nani nya ko miqdaru zakatul fitri akolum konto jolle ka bondi ya fam ako akondo musaalti wala mudoti kila sallallahu alaihi wasallam ala mudo anada hadis abi sa'id al-khudri ako kunna nu'tiha fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam sa'a min at-ta'am wala kila sallallahu alaihi wasallam ala watola nga bondi mudolti nga kewolti sai ni mudo men aytandi koy ka kewoti wommunati ako wala mu lonnalu komi ñowali o be temal wala mu jollom bar men kummeyata wolom ko kilo saba kabo kilo fulani talante mo kata kilo saba abe wolle tem ni mo aki kilo sabati wala fisata mo kunkilina o kunkilina yo adum sunkar mudo fanate manyi soto ko be nga jamaa lo nyama ate manyi soto ko mi suntale karim man sun dinnolam ke ba wotije momondin aka bonda beele kata fanam mu kultimi anko sadalo mu pour in kama muslimolu se inafala ayke kayra ku jamaat na adun aka bondi fiol men to fana wala mu harmadun la do moroti wala mu kamendo mo komin della jan nyoli be nyamen manolu be nyamen sunolu sañolu tubañolu men ya lon ko mol ka bolen ita banku dol fananto e ka balu menna e ka bondi na wolleto offensifalu sa bondi no woltole komi couscous nyol be nyamani woltanol mi yaron ko ni mol ka balu wolla e ka ke kontonto wol sifalu sa bondi no woltole wol mu kuldi mi yaron ko diamo man daro fana karolo kasman tarawoto na amma ka bondi kodoti wolom komi misal ka mani mu ajibe kilo saba mu 100 $100 wala 150 akaya bondi wo kiti munati nko wolom lonna le nyo wali woto bar lonna jamalu balantalal woto min kum mata mo kana bondi kodoti
kaatu ko dalilo men di kila sallallahu alaihi wasallam jamano ko dol bijele bari ka domor male bondi woto moliya a domor mani bondi wolom kutimi aga koyte lol na dol ko mosa ko di ma bonno le kaatu tumando ne ko do di mola ko do le use jamaso bar ko men koyte ala bato nana ta kete nyame nga kewnya yo ni mobe dulato me alon ko dol fana yayta ni ko ni mobe dulato me an ko ni domoro di yayta amutano sa ko di madi bar ni atar ko do ni defensa kino dame ni la moliya san domoro iba domor ma mutala woto odula jube wala mu kutimi alon ko ay dahandi ko ni be dulato mi alon ko itema la itebe domoro ni dila jumal ya fam ni se ko do ni kino dulato se o kino katu jakobe nyame sunkar mudo ana tanobe jako laslo men wala be dame ka bondi wolto ba ni wo man sotono isa bondi no dulato fanando mi alon ko itemario e man asi sawnole o kola yo ka bondi akodima alinga kata ngawtuje wala koyta katum kula me ko kila sallallahu alaihi wasallam akewonya adun kodo ba jamano nyin kan na ni o bodo je mena bunda do fana men do membe den ala karola wala wati jumale aka bondi ako aka dile janni molbe tala sunkar salol ayanda dila o wato abi damdala wati ma bina o falal ako o dalilo men da ko kila sallallahu alaihi wasallam amara biha an tuadda qabla khuruj an-nas ila as-salat ayamaro kila pour moli adi janni mole fundi ita salol woto watu la nyanta kila adum ya kanu watu menna ya kanu purin kama watu menna ya kanu purin kama sunkar mudo ni moya bondi wala musomandati janni mol kata sal kerato janni mol etaje wala tinna yin kanu sunkar salo mol kana sali juna comme sunkar salo sa salno 10 wala half past 9 purin kama mol se parila sunkar mudo kare ni moya ka kola nafata abe kala sadal barata kala sunkar mudo alay jema yo bar bana salo yen kanule mole bana salo ke juna ka dula yam busol bi jani wol tanol be na wato minna jang ayya kanule pour moya kewt janni wati minna mole ta salo wato mi alon ko asidale moya keno wolom komi nin salo tuta tilifula wala tilikilim wolom 28 anin 29 so the 29 anin 30 intilifulol kono mose sunkar mudo nyim bondino yadi mola soko ni atra kala fendi mi alon ko ni adi amari wala be sulala ko mi kadeda ko mi katu ni nyolo mana tanolu nin salota tilikili wala tilifula ka bondi o mu kulde mi alon ko dalilo na rawla kasio kasi mantar woto wona ta fana hadis na fi ko ibn umar atatano aka kiro kele zakatul fitr la pura ka funyoma nin sunkaro tuda tilifula la wala tilisaba wal bebe jel na ako ya konne moya dukundi pour salo nyin kola barlon na liaje ko haram ya tale abe kala julu jolti o dalilo menti kila sala ko me ya bondi jannin salo ako mujja sunkar mulol bar me ya bondi salo kola mu sadal di don ko misal kam baraman ki sunkar mulol wota kumata ba kele sunkar mulol nyi nga bonda watu lan kana sino fo muleta salo la yena na ni o boda je anata diamo ke sunkar mudo nyim fana be dila jumalle nyanta kamuta sunkar mudo ni wolam ko jako kadi molu men na mo sayolu abe dila wala lonna jamali o fo doli ay tandi kaje ko fuarol ni miskinol lom bar ni mo adi momo la mi alan ka sulata o fana la sunkar mudo ni asahiatal ya famde wolam jako kadi molu men na wollo mo molti mi alon ko komi fuarolu ani miskinolu ani min alon ko be tamasilo kay ba mi be lonni gina nani wol tanolu be mi alon ko yefo ani mi an ko juluti yolle bela wol tanol jang woto sunkar mudo nyanta dila molla mi alon ka mario ni aya fuarolu mo tani miskinolu nyim ko mo kan mi an ko ibn qayyim rahimahullah taala yo tombon kaje ko ay di walla fuarolu ani miskinol ni min alon ko bulo me ko ben ni mu feneti mi alon ko ko meta bakile kadi mo la min alon ko imam komi sunkar mudo nyin kana di dron komi ngafalin komi yadi mo la na kije na bi tala fana ya kije o man nyanna kila yo bar mol min alon ko telefonan sa tala no la kasiti je burka di wala komi imamo be nyame moy sunkar mudo mo jama sa di muslimo la nyaton ko la ko le telefonan sina di mo dolla min sulata o kasiman tarot bar komi ngafalin de ngasamba la min ya nimbena lamin fane ata dina nga samba kariya adina nga falin o mukulte mi alon ko nyanta hakilo tlawoto bakele mi alon ka be den ni kito yin na nyino mala bundal tay mem foje o kola
adun asida fuaro fana mi anko na e sunkar mudo ni muta mobul adun ate fananta si ada janni wato e ban afana ya bon ko mom ya ko fentete bulu bari beje sallun sumanda moli yanata siata ifana ta ya bondi nam sawo wato ifana ya sotole ifana sa ta ya bondi mi alon ko ya soto amma ka bondi minto ko sunkar mudo am feneti mi alon ko wala mun di amlo ban nyindi ngaw funu wala ma yanta bondi la dula mi alon ko mobeje katun abonyal bari nin atar ko haajo bije walla moma mosra ba dila mola dame akolata bul asa sawndino duladol tole komi jakadol be nyame bari kaso kasiman daraje amario sunkar mudo nyinta asa bondi ate mario nyi abe dulamen to wole fa nyanta kela kadum dula farul bijele tumando baranyanta dila muslimol nyi la fanala na bar sada fana akadino mola men manke muslimol pour en kam ke sondo molu foyandi pour ya lon ko muslimi a betatale amanke dino to mi alon ko balafa bali alon wala tan nimmo mo sala sada dino aba a signola mi alon ka amanke muslimo ni atara wala asama ko ino ala baluwo fato pour ka tan ko islamo dino bije bar hadamadiya islamo na dala pour ka wol tanka kaje ko mo yanta mul ma ko lale pour in kam amari o salon ko muslimi am menta amanke ko nimenti je ngawo bulale konko e fa amanke wot bari hadamadiol be ka buñale comme ala ya fanya lakad qarrabna bani adam pour in kam maka sondo mo fi andi pour in kam maso idan woto nyin lam bundati mi alon ko ngefo nyin sunkar mudo nyin na bundala mbadi on be sakata sama mol be sakata sama ya bondi ni komi kabo samala ni sinindi kata sallu somanda mobe sakata ya bondi kana so woytam mo kana so yesi fo wato yotam ni mi alon ko fana molle ka bondi ale nyo kesendi ya bondi pour en kam may koy bari ngaytandi ko momo ka fen soto faye hana tari be do ko dinne la akata ifana ya bondi ni atari da ifa mala fana ka bondi wolle ten ifana ke modi ala ya fa ko ndela sunkar mudo say nyine be saylano to say nite mano bondi nyine be saylante do say yente nadi be pour en kam may mario fana yake ifayi kado alabatu wolu nin kila sallallahu alaihi wasallam yata ya farlandi molu kan mobe ka kat nyanta katale pour mario ni isa ke no ifaye nyame ngamere ngino mudu mandinte mi yalon ko asonata kayita mbadi on da sunkar mudo yin nan se sutandiro ke kijol men ngefo ngana fam menti sunna ka mistegol men ke pour ka junbol kafare anin ka miskinol fanan domorindi adu wajibolo moti mi yalon ko tilola bo ya tarbalurin omu kol aka wajibi ya mole kam momo dindin ke ba bari nimmo mi yalon ko amu kebat wala nganta bunda dindole na babul ni atara table wala ma abi men fa do la sallum wo table wata table banni o babul dron amari o nyanta nalale aya bondi nya haytandi ko Musa bondo ni saloto tilikili wala tilifula na daytandi fanan ko a konto ni mum mende wala mu kilo sabati min sutato la wala kilo fula anin talanti mo ko kilin mol fadan ka potol soto min alon ko isahiyatale dolu beje dolu bi han mistake ko ba dolu fadan bi isahiyatale mol sa bondi no wol belale ngaytandi ko aka bondi men fanan kono wala mu mol la balwoti mol ka balu menna ko mi nyol ni sunol ni sañol anin tubañolu anin manolu aka bondi wo fion le kono anin kuskusñolu min alon ko ka balu wala awol be ko indila amre ngin mo bandi de mi alon ko nata fana itande ko aka di foirul ni miskinol la lonna dol ko aka di jako ka di mol men be la mo sewol ngin be ngamre ngin mo bandi de mi alon ko asonata mbura jambelo la yamba fil hada wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin ala baraka